Welcome back to our channel. Today is our festival Aoleang. We are here in Purana Bazaar camp, Konyak camp. And then we are Community center. Community center, and we are staying here in our car because the heat is coming. So we are gonna rest for here for some time. Ini na bono. Happy Aoleang. Ana hi me ra da ba. Ke nyang ke. Two. Let's go. Meron. Meron. Maya. Yo. Ang ngau ya. Ang inu. Yo. Konyak jama kore. Ba, hung ha nang le. Ore wan hung ha ke. Hatüo me yelakpa khongna hatüo jaine tamnang. Teman shishao me yejepa tokphei me kem kei hatüo jaine tamnang.